Dans un petit village isolé au cœur d'une vallée oubliée vivait Émile, un vieux pêcheur taciturne. Émile avait peu d'amis et une routine réglée comme une horloge. À l'aube, il jetait ses filets sur le lac et chaque soir, il s'asseyait devant la cheminée pour siroter son vin, seul. Un jour, en fouillant dans le grenier poussiéreux de la maison qu'il avait hérité de son père, Émile trouva une bouteille ancienne. La verrerie, ornée de gravures mystérieuses, brillait d'un éclat étrange, comme si elle était éclairée de l'intérieur. Intrigué, il déposa la bouteille sur la table et l'ouvrit. Une odeur douce et enivrante s'en échappa, comme un mélange de fruits mûrs et de fleurs sauvages. Il remplit son verre et but une gorgée. Le vin était parfait, d'une richesse qu'il n'avait jamais goûtée auparavant. Pourtant, lorsqu'il observa la bouteille, il remarqua quelque chose d'étrange. Le niveau du liquide n'avait pas baissé. D'abord, il crut à un effet d'optique, mais après plusieurs verres, le constat était indéniable. La bouteille restait pleine. Fasciné, il la rangea soigneusement. Dès le lendemain, il remplaça son vin habituel par ce nectar sans fin. Les jours passèrent et Émile s'enfonça dans une obsession étrange, ne sortant presque plus de chez lui. Chaque soir, il buvait à la bouteille et se perdait dans un état de rêverie euphorique. Mais il remarqua aussi des changements, des murmures s'élevaient dans la maison, toujours plus forts, plus proches. Des ombres dansaient dans son champ de vision, disparaissant dès qu'il essayait de les fixer. L'air devenait lourd, oppressant. Un soir, alors qu'il buvait comme à son habitude, un rire guttural éclata dans la pièce. Émile sursauta, le verre lui échappant des mains. Il se retourna, mais il était seul. La bouteille, cependant, semblait différente. Les gravures sur le verre s'étaient modifiées, formant des symboles qu'il ne comprenait pas. Pris d'une terreur sourde, il tenta de la jeter dans le feu, mais elle ne brûla pas. Au contraire, elle devint brûlante au toucher, émettant un faible vrombissement. Dans un élan de panique, il sortit la bouteille pour l'enterrer au fond du jardin. Mais lorsqu'il commença à creuser, le sol s'effondra sous lui. Émile tomba dans une cavité sombre et la bouteille roula à ses pieds, intacte. Les murmures se transformèrent en cris stridents et des mains spectrales émergèrent des parois, agrippant son corps. Alors qu'il hurlait, une voix grave s'éleva, éclipsant toutes les autres. « Toi qui as bu mon offrande, tu m'appartiens désormais. » La bouteille, toujours pleine, devint transparente, révélant un liquide rouge vif. Émile comprit avec horreur que ce n'était pas du vin, mais le sang de ses prédécesseurs. Avant qu'il ne puisse fuir, il fut aspiré dans la bouteille, disparaissant dans une brume écarlate. Le lendemain, dans le grenier abandonné, une bouteille luisante attendait son prochain maître.